Dewan Banjarmasin meminta pihak sekolah wan Dinas Pendidikan Banjarmasin untuk menindaklanjuti dugaan kasus pencabulan nang dilakukan oleh salah seorang oknum guru terhadap sejumlah peserta didik, supaya peserta didik merasa aman wan nyaman dalam proses belajar mengajar. Wali Kota Banjarmasin pun mengharapkan kasus ini segera ditindaklanjuti wan ditangani dengan cepat agar kada menimbulkan dampak negatif terhadap dunia pendidikan di Banjarmasin. Dewan Banjarmasin meminta pihak sekolah wan Dinas Pendidikan Banjarmasin untuk menindaklanjuti dugaan kasus pencabulan yang dilakukan oleh salah seorang oknum guru terhadap sejumlah peserta didik, supaya peserta didik merasa aman wan nyaman dalam proses belajar mengajar. Demikian dipadahkan anggota Komisi 4 DPRD Banjarmasin Husaini, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Rabu, 12 Februari 2025. Komisi 4, ujar Husaini, berjanji akan mengawal kasus tersebut agar kada terulang kembali di satuan pendidikan lainnya. Kami dari Komisi 4 belum menerima secara langsung laporan, namun memang ada mendengar dan saat ini sedang berkoordinasi untuk menindaklanjutinya, bahwa ada terdengar, jadi ini terdengar bukan mendengar, bahwa ada kejadian pencabulan di lingkungan SMP Negeri 19 kan. Jadi bahasanya di lingkungan karena saat itu sedang tidak proses belajar mengajar, tapi kegiatan ekstrakurikuler, dan kejadian tersebut menurut informasi itu memang siswa di sekolah tersebut, namun dalam kegiatan ekstrakurikuler. Semoga hal ini bisa ditindaklanjuti oleh pihak sekolah maupun dinas pendidikan dan organisasi yang menangani kegiatan ekstrakurikuler tersebut. Kami dari Komisi 4 akan mencoba mengkoordinasikan supaya yang pertama hal itu tidak terjadi lagi, yang kedua anak-anak kita korban tersebut bisa tertangani dan tidak trauma atau tidak menjadi kemunduran prestasi belajar. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina memadahkan, kasus pencabulan ini sudah ditangani Satgas Pemberdayaan Perempuan wan Perlindungan Anak Banjarmasin. Ibnu Sina berharap kasus ini segera ditindaklanjuti wan ditangani dengan cepat agar kada menimbulkan dampak negatif terhadap dunia pendidikan di Banjarmasin. Tim Satgas ya, Satgas P3A. Kita lihat saja nanti proses seperti apa. Ya, mudah-mudahan ini bisa segera tertangani sehingga tidak sampai jadi, apa namanya, berdampak ke anak-anak didik lain. Pelakunya itu guru P3K tadi. Nah, khawatirnya itu kan dia mengajar bukan cuma di sekolah itu. Maksudnya itu dilacak mungkin. Iya, oke. Coba nanti kami perdalam lah dengan Satgas P3A. Kabid Pembinaan Pendidik Tenaga Kependidikan Dinas Pendidikan Banjarmasin, Siti Sarah, menyatakan Dinas Pendidikan Banjarmasin telah menjatuhkan sanksi dengan menonaktifkan oknum guru tersebut sebagai guru pengajar di sekolah nang bersangkutan. Menurut Sarah, oknum guru P3K ini otomatis statusnya akan dicabut sesuai dengan peraturan yang berlaku lantaran telah melakukan tindakan nang merusak citra profesi guru. Saat ini bisa dijelaskan statusnya sendiri di sekolah gimana, Bu? Statusnya beliau itu adalah salah satu pendidik di salah satu sekolah dasar di Kota Banjarmasin dan merupakan pelatih lah di salah satu sekolah menengah pertama. Jadi bukan pendidik di sana. Kalau di sekolah dasar tempat beliau mengajar sudah dinonaktifkan kah, Bu? Sudah, dia sudah dinonaktifkan. Selama proses hukum kami juga dari Dinas Pendidikan mengambil sikap proses penonaktifannya. Kalau status gurunya ini, Bu, PNS atau P3K nih? P3K. Kalau dari aturan P3K, Bu, kalau ada yang berkaitan dengan hukum, apa nanti ke depannya? Kemungkinan besar kalau dia sudah jatuh hukuman berkaitan dengan pidana kan itu nanti otomatis kami berhentikan. Saat ini gimana proses dari pihak dinasnya, Bu? Kami lagi proses untuk pemberhentian sementara karena dia masih kasus jalan kan. Jadi kami proses untuk pemberhentian sementara dulu.